Lamsuk biro hain hai nai tonglai naro zot to tako boku songno tin dorong bagai hain hai katal job notification tui faijak friend song naro ero apply khlainan bagai nong education qualification salary bun si apply khanya besek las o detail naro zot to kaham ko saimana bagai o bidin no paithak joro nai tongdi kaisa kore tin naro kaham ke o detail zot to no saiman di friend song singsiang lasine bidin tiki pulen sing saimale notification buron chimi ongkori faika te notification khoman date over sampulya saiman lainai ko friend naro or nugui tongo katal o jaga notification ongkori faijak omong kai nugui tongo notification ongkormani government of NCT of Delhi simi official notification ongkori faika friend song obon thik tolai norok nugui tongo omong kai yang debra site klayo or norok nugui tongo advertisement number saijak tai notification khoman date omong kai ani yang jagra site norok nugui tongo kai 12 तारिख 1 2024 notification release khlai jaka obon thik tolan song hai hai nugui tongo omo nor nugui tongo jaga push ni bom ongkori faijak friend omong ke MTS hai kaba multitasking staff oboni o jaga norong no job tlangjunglai vacancy kabamon phaisa pujak norok nai tongdi jotto vacancy rok kaham ke norok details saimana bagai tai oro post code boro details sirjak norok nugui tongo borok ke songo borok saiman kabon thik tulan song tabo han nugui tong piro omong kai noro apply khlaiman chine apply khlainan date bo oro rijak norok nugui tongo closing date bo rijak oro norok nugui tongo opening date ke o jaga norok nugui tongo 8 tarik February 2024 o din simi o jaga apply khlaiman chinai sengjaka friend song solai tongkha te oro closing date ke norok nugui tongo 8 tarik March 2024 o date jora norok o jaga apply khlainarang manai jara apply khlainang musungnai rok obosoi norok apply khlaidi o date ni bisingo obon porang ta norok tai monthly apply khai obon bagani ke friend obon por songyang teu saimalane obon thik tola norok han han nugui tongpiro norok ni post ni bung no han hai oro norok swijak nugui tongpiro multitasking staff hai kabe MTS song short form bai hino tai oro pusko dobo oro jotno details swijak norok nugui tongo gabon pore song thik obon tolon song tabuk saimalane jotno o jaga detail category wise rijak tai o jaga sini vacancy rok oro sirjak norok nugui tongo ge pusko ngot norok saiman kana o jaga yang nugui tongo ang mark khairka norok oro nugui tongo aboni pore hingka sang tabuk nugui tongo name of the post aboni pore ke name of the department hingke o jaga name of the post ongko to oro jotno MTS ni bagani faisok waijak post ni bumung tai department ke alada alada norok nugui tongo pulyani department number 1 o song nugui tongo mongke Women and Child Development ni bagay o jaga bo faisok baikya sang o jaga saimalanya sini ST rong bagay simno songro sini besu vacancy faisok bai obon naline songbuni no nalia tamke belaki video longnai obon bagay ge sang or nugui tongo sini ST rong bagay 16 ta vacancy faisok baikya total abon pore yang norok nugui tong piro hanjai obon thik tolo maka social welfare oboni bagay or sini ST rong vacancy faisok baikya 8 ta obaike training and technical education ni bagay boro sini ST rong bagay nai 7 ta total or vacancy faisok baikya noro kaisa kaisa joto na think friend song ang kaisa kaisa nongno sana ke belai ki video longnai bagay abo rong na sik nongno detail ka sana thalia noro or joto noi tong line ke noro joto nai thani or friend song kabangman department ni bagay nyau jako job na harjang nongno oro norok noi tongo swijak joto clear babe ke friend norok PDF no download khlaimane ane video ni description box ango notification link ri wono amti thangai norok bose download khlainai to sin norok ni mokol pai thang norok poriman nai ke friend oro norok tongo grand total o jaga belai khana kabangmano o jaga norok noi tongo প্রায় oro হাজারনি sai bisi bara oro total vacancy faisok waijak norok nugui tongo jaga o aboni pore song tabuk song je main obisim songo video saimalani friend song oboni pore song oro nugui tongo norok apply khlaijaknai date obong ko norok no ang pulyap saga 8 tarik sorry oro closing date 8 tarik 3 2024 o date jora norok oro apply khlaimannai 11 ta 59 পর্যন্ত norok no jaga time rajaka ke obon pore song tab saimlani oro bhai apply khanya o sirka friend song oro norok brong ni je website de mani o website ni bising tin norok oro apply ma khlainai tai o jaga bo norok tabo post office oba herong bising tin norok apply khlaiman glai mail long ni bising te apply khlaiman glak oro wang nong no phungnai friend song norok nang joton kaham ko phungnai ke obon pore song oro important note norok noi tongo only online application will be accept obo hangkai kai norok suro online ni bising tin no norok oro application apply ma khainai tai aboni birthday norok dori post office ti rohaka by hand by email omti rok jori no rohaka norok accept khaijak lagan norok ni application no an bagay norok suro online online ni bising ti simna norok oro apply khlaigan kan norok ni application no bro accept khlainai ke friends norok clear kana khaklayo obon pore songyang teu saimal lainai tem nangman detail or tongo norok oro nugui tongo borok song taw saimal pinai
multitasking staff omni norok postcode nugi tongo or norok ham kana ji postcode of friends song awan pore moke department bu norok nugi tongo jaga women and child development ni o jaga wa brok sirjak friends song isini estrong bu sulota ang puljap saka awan pore oro sangtabu tebo oro important sang tam tongo jaga sang kaham ke detail saimal lanya education qualification or ri jaga friends song oro norok nugi tongo ka matriculation o jaga 10 pass norok oro apply claimant nai tai o jaga o norok nugi tong piro tebo oro nangmoni experience rok ni bo detail sirjak friends song amang kato nangya norok oro freshers candidate rok pun apply claimant na pay scale kan norok nugi tong 18,000 ni simi norok ni starting salary nai tai 56,900 पर्यंत norok ro salary manai friends song belai khana kabang friend norok obviously apply khaji jara norok matriculation ungjak norok jottono apply khaji opus ni baganya awan pore sangyang age limit dok saimalani friends song age limit ni ka oro norok nugi tong 18 থেকে 27 বছর bisingo nangnai amon sai bisi sini STA sirok bo apply claimannai jara 27 বছর sai bisi tongnai norok apply claimannai 32 বছর ngi tongpano sini STA sing tongnai 5 বছর age relaxation mane o jagao nongno phungnai abo friends song norok nongnai jotno detail tam ka pacho jara video naji awan pore norok kaham ka saimanai hingka friend awan pore norok tong number 2 oro bahanyo department ni bo mung norok nui tong ro ka department of social welfare ni bagai ro paisa pajak norok nang puljab saka oro busak post paisa pajak oborong no oro 8 total post paisa pajak sini estirong bagai abhaike no jotin bagai ro category wise o jago post rojak norok abo nugui tongo kasung oborong tanantli at sung tawe essential qualification saimanlai o jaga apply khanyan bagai oro bahani matriculation sanjaga friend song je kono board ta university o jori norok 10 pass ngon ro apply claim na experience kataro kono nangya pay scale or bahani semno songpulya je nai mani 18,000 simi 56,900 पर्यंत norok ro bo salary manai belekin kabang age limit already kathar থেকে 27 বছর ke jara STC thongnai norok 32 বছর jotoi ni umorong jongpon norok apply claimannai obo norok saimannai jotno detail bor kaise norok jotno naising sinang oborong nasuk santhali friends beleki video logmano amon bagani norok jotno naithing sini oborong no ang je main obosyon nong no video sairi sini kaham ke friends gabon pore sangtabo yang taitam rok tong bu sangtabo saimanlani friends song oro eligibility criteria oro norok nugi tong oro sirakjak detail oro hongke bharat ni je kono hastini lokorok norok apply claimannai obo norok oro clear bun sejang nugi tongo abon pore bhagi apply khanye obo borok seirek oro joton detail babe borong ni official je website emni o tabong nong je phunugi tong mane omthai norok thangai apply maklaine tai pulya oro norok apply khlainyan sakang norok o jaga tam maklaine abo borok sejak friends song pulya borong ni website thangmani pore oro norok user ID password manai friend obo norok generate makhanye norok maslamnai awan awa haikarok oro joton detail sejak norok saimano jotono khaklayo oborong nangasa santhalia goban pore sangyang tebo saimalene jin nangkong mane o jaga taitam ro oro sujak tong ga friends song ro abon naimen pore sangtabo oro number 3 nugu tongo moka application fee ni somondo oro joton detail sejak friends song sangtabo saimalanya oro sabo application fee nangnai sabo nangya bo sangtabo nalina oro extra application fee nangnai obo hongkai UR candidate rok nangnai sang oro jara schedule caste schedule tribe women candidate oborok oro active phone application fee nangya apply khlainan bagai oro free no apply claimannai ke belakhin kaham bo friends song abon pore oro tebo sejak friends song nugu tongo application fee jodi ekbar oro khangkai bo refund bo mangla bo hairo seirka obo to sangnangya oborong sango nanyap thalia friends song sangje nangmani obo sim nalenya abon pore sangor number 4 nugu tongo ko examination ni scheme oro seirka friends song nong oro exam na hajangnai friends song o exam nong online bisingtui na hajangnai CBT ni bisingtui computer based test oro sung saimannai friends song nong abo phungnai obon pore sangtabo o jaga sang detail nugi tongo number 4 sirjak mon norok ni exam bagai sirka friends song exam code oro norok nugi tongo detail sirjak post code joton norok kaham kana ni different obon pore exam duration oro rikha norok ni exam bagai time 2 ghonta tai o jaga norok ni question phainai singjangnai nongno 200 question tai kaisa question mark 1 khlainai norok no jaga o rjakha abai kana norok ni oro syllabus sirjak norok nugi tongo ani yang yagra saityo
abo jottono kaisa subject bo norok nugui tongo general awareness general intelligence and reasoning ability o haike norok yang bo subject ni bosok norok question songjaknai o sirijak friends norok nugui tongo general awareness norok 40 marks ni norok question songjaknai tei general intelligence and reasoning ability ni norok o jaga 40 marks ni oro subject ni norok o jaga question songjaknai o haike jottono oro sirijak norok kaisa naithang chirang obrong asuk norok detail sana thali friends song nongno oro question sungjaknai english tei bengali o duita language ni bisingtwi norok oro question sungjaknai norok obosai norok o jaga o exam hindi bai phanredi english bai phanredi je norok compatible abo bi norok oro exam ready hingke friend aborok swng saimanka aboni pore swng yang tebo saimanlaina norok jotono kaisa oro porinai mano tebo saimano mosongkha friend song aboni pore sangtabo je main text tongo o jaga norok nugui tongo negative marking tongo oro friend song jori norok ni kaisa question sayangkha 0.25 mark katnai obo haike o jaga norok nugui tongo jori rong achar khaiyangkha norok katnai sirijak friend song oro norok jotono kaisa kaham kha nainai norok exam ready friend song tei o jaga skill test tei entrance test obo hairok bo norok naharjaknai friend song job ni somondi jotono details sirjak norok nugui tongo oborok kaham khe norok toisa naimannai ano video description o notification link riboni amtwi thangai norok toisa kaham khe o notification download khlainai norok porinai naifidi hingke aboni pore swngyang tebo saimanlaini friend song mode of selection oborok to norok nang saka nongni o jaga o pulia sajak CBT haika computer based test omoni bisingtwi norok exam na hajaknai friend song oboni pore norok ni je final je mark mamani o mark no naina norok ni o jaga o final merit list slamjaknai obosai norok kaham khe exam de aboni baganai hingke omo sungno friend song yang totai kuno koroi khena hanai kha khlai friend song jori tongkhai to sonongnai singo rok naili lien taitam tam tongo jaga o friend song tei o jaga STSC tongnai oborok to consider mane friend song or 35 or 30 person o jaga mark makan rok o jaga pass nai o hai rok jotono sirijak friend song jotono kaham khe o jaga kaisa porinai friend song oborok jotono details sirijak tei reservation benefit rok oro bo norok porinai mano kaham khe swng jara STSC singlai rok norok bisi porinai di tei oro age lesion pulia saka norok age lesion mannai hinainai obo norok nugui tongo tabo clear bai mano swijak STSC rok oro 5 year khlainai age lesion mankha obo haike joto category ni bagai oro detail bai sirijak oborok bo norok nugui tongo o jaga o oborong to sanga nain thali swng je important oboni swng o jaga o nailainai tei o jaga norok nugui tongo tebo o jaga details sirijak age relationship ni somondi bo goro general instruction for candidates oborong bo sirijak friend norok oborok bo porainai di o notification download khlainai ang oborok no asuk detail bai oro salia tamkhe belai khe video longnai tamkhe norok apply khlaipuro oro ekbar jori norok apply khlaikhe norok correction khlai mangla oborok no norok muchunna reference song oro ekbar no chance roborok jori ekbar submit khainai sigang norok kaham khe taisi norok je form fill up khaimani norok kaham khe poriya konai norok final submit khlaini gasung nong nang sanam songo bidin bisingtwi omo haikhe norok ani seleng bisingtwi sob somoi tipra hasing government job tei barha kotini government job notification manai tangnai mo seleng subscribe khai tandi tei bell icon press khe riji jefrang video upload khai apun norok sabse sagang norok notification mana bagi bang tin video asung sinai norok nai tangnai norok paithak bell icon khabai khokbai hambai।